Natao, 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 iti. Khang thei lou, hung khang un lang. Vohcha. Sum tamtah tah i cho diu o. Hei, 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 hung tao, hung tao, hung tao. Hung tao, hung tao, boipu. Hung tao, hung tao, lang, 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 lang. A few moments later. Ku, ku. Hoi! Lekha kong choi. Ipi lekha ta? Yo, tina lekha. Kate demand lekha hi kit ne o. Gamhoi se lekha lakh khat tua hoiya kila dem. Genthei jeh a vohcha hamham a kiva a. Imacha thu kahe hi, ka boss pa toh kihouto. He he, ga khongai tri te. Demand letter neo peu chu, seki jong namu lou diu chu. Ida i ang tet tuna nu mu ham. Nahat leu na boss pu hung sol tavang ka kichat lou chu. Ija kibol niu ham. Sala nangho loi nagot nu ham. Chutichun Jerry jong a boss pa kom aga lhung tan ahi. Boss. Ipi ham? Sum chu na, seki jong eipe nom pouve. Ipi e, seki jong eipe nom pouve. Henge, boss. Chen lang tutu hin pi go ka kou ta. A few moments later. Chan chan chu ipi nahin bol? Itiu ma nung gei? Boss, lou chu, ka jinun eisol doh vah lou chu. Natoh ding nahet nam? Tua hi demand letter kipe chu anasah lou hi a. Nache ding, gangchel a tutua vohcha vah pa chu naga pui ding, ka angan hin ti. Nahet nam? Demand letter? Kahet lou ka koi demand letter na napeh kit ta, boss. Nang ipi kadoh ngai a, kei boss kahi chu la. Kati ti nabol ding chu. Chen lang jang pet in vohcha vah pa ga pui ta. Nahin pui lut ding chu. Yes, boss. Che ta. Bai hung o, che hite. Tei, ek than mu lou ham. Nang hin ipi dinga demand kibol chu nape lou ha? Ana um ta, na e tha na mun kati lou di cho. Bai, chu chu puin lang che ta. Ni kha, demand mi pe lou. Hung ve so hi ta. Boss, nalo lo, nalo thei hitai. Chi o. Demand letter kipe a sum pe nom lou chu. Lang, hung ti. Kai tho ta. Nang hi o. Sum pe nom lou. I kalo di ni ham? Ha? I kalo di. Shala. Ni khat ta. Chi chui chu sum pe nom lou va sala nang tabang vohcha vah mai mai naga kilit so. Thui. Action. Hello, Elvin Singson. Viewers ho jouse le family ho jouse nabonchauva kajana salam. Tuni phat a hi bol u chu hile short comedy tabanga thil dinmun chunga hung kibol ahin tin. Hoi hen lang hoi hijongle iga vet uva chule, Pholva Media supporter ho le viewers ho, ave ana um kha le lungset tah a Elvin Singson Channel hi subscribe ga bol uva, share jong ga bol diu chu keima a kona request in, chule Kholkon Media jong min ma hi admin chu ahin i het kha diu tahsan umin. Chule video pan a kona jon chan gei na vet jeh in na chunga kipa thu kasei. Tun channel neipa phat ga pe tau te. Mang u. Ka kipah in, loi le gol te ho, ama ngailut jal a, tunia phat man u chu chan chin tin. Lungset in, kei Elvin Singson channel hi like, subscribe, share eina bolpeh uvo. Kipah e. Tun, Kholkon Media phat ga peu te. Hello, insung mite ho jouse ka ngailutna le ka jana salam. Tuni short comedy kitho chu, na vet nom a, na lunglang hi ahile lungset tah in, kei kahin, Pholva Media ahin, chuteng le sopi Elvin Singson channel nei ngailut, nei kithopi nau vetsahna in, ahithei chan in, zyada se zyada share kare aur like bhi subscribe kare aur saath hi saath isko promote karne ke liye aapka pyara pyara mangta hai. Namaskar. Thah na pa vang chu viral sah tei tei diu chu.